Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya English Club. Spoken English lesson number 14. Allah hísabe aijja añára spoken English or 14 nomboror sobokore saiyum. Toi ibá 16 tarík, 9 mac, 2017 mazé tula zadde. Furan sobok bóli tháribo bazuki no. Toi aijja de asé Allah hísabe añí past continuous tense or babote hoiyum. Tóile past continuous tense ki, hon jinis, kiyólla estemal óde, iínoré discuss goijjum incállahu taala. Toi iín de asé daily, day to day life or mazé estemal óde héndilla, daily life or mazé estemal óde héndilla. Tóile ze iín cúndor gorí buzíbo, íte English hotá hoibálla bóli óre asan óibo, hoi faribó. Ar ze no buzíbo, ítattu ekká gorí muckil óibo. Hár ekzonor zimmadari, tuñí ziyán zano yían ar zonore cíkai dibálla, hé hotálla bóli ibáre share gorá foribó beci beci gorí. Tóile añára sai, past continuous hoóde ibá ki? Past continuous tense is used, past continuous tense hoóde ibá estemal óde, when the action was continued. Zettót mazé ekkán ham age solat accíl de héndilla óibo. For some time, kessú time olla bóli, in the past, age. Mani age honókkán ham, honókkán time lóti óre de asé solat accíl. For example, añí de asé tuñí añár héçe aiyó diya añí gúmzat accílam, mani añí gúmat accílam, otóba tuñí aiyó diya añí forát accílam, en hoódde gile past continuous tense estemal ó, endilla estemal gorí fare. Tóile honókkán ham age solat accíl, honókkán ham age óat accíl, honókkán ham age mani gorát accíl, endilla hoódde gile past continuous tense hoóde ibáre estemal gorá za. Toi ibá bonibo keéngorí hoilé, bononoré hoóde structure, mani kiloi kiloi óre bone, híyanoré structure bóli hoó. Tóile structure óilde subject, age subject tákibo, mani I, we, you, you, he, she, they, it, Rohim, Korim, Cofik, Ekram, in, Korimulla, iínottú honó zonottú mani honó ekkán tákibo cúrur mazé. Baade was otóba were. Was tákibo, noóile were tákibo. Were ore were eno hoó. Baade main verb or fúañti ing fong óibo. Main verb mani do, mani do, go, come, it asé de hín. Hínor fúañti do, do r fúañti ing fong óile doing. Go r fúañti óile going, it or fúañti óile eating, come or fúañti óile coming, endilla eriya. Héndilla ing ola verb óibo. Baade last ottú object. Example dile sáf gorí buzíba, yar agottú no buzíba. Tóile abar ekká gorí hoóir, baittar mazé past continuous bóli hoóde, ze honókkán ham age solat accíl, óat accíl, gorát accíl, yíanoré buzáibolla bóli óre past continuous tense estemal ó. Age, ehónor zomanat no, agor zomanar hotá hoóidde. Mani age. Structure subject plus was were plus main verb plus ing plus object. Acá gorí buzí faijjí, yá de asé example sai. Example óilde, I was eating rice. Añí bát hát accílam. Baade, he was going to school. Híte iskulot zat accíl. They were playing football. Ítara futbol kélat accíl. He was going to Dhaka last evening. Goto házinna íte Dhakat zat accíl, Dhakar ikká zat accíl. Baade, I was singing song alone. Añí ekéla ga gat asé, gan gat accílam. Tóile I, he, she, ekzonor nam, it, inolla bóli óre was, ar ginolla bóli óre were. You, you, we, they. Duizon maincór nam ódde di gile were aibó. Tóile I was eating. I or zagar mazé I no óiyoré you óito bóli, you were eating rice. Tuñí bát hát accíla, héndilla óito. Buzó né hotá? Tóile I was eating rice, he was going to school, they were playing football, he was going to Dhaka last evening, I was singing song alone. Alone mani ekélaré hoóde. Okay, foila uggwá sáf gorí buzá no aile eçé só, subject hoiré leká asé, baade auxiliary verb hoi leká asé, baade asé main verb, ana, ó zibá niki, uottún cúru uggwá leká asé, íbar hotá hoitó subject, subject honnín honnín ói faribán hoilé he, she, it, we, you, they. Baade asé he, she, it, we, baade were. Accá, Foila cúrur mazé zibá niki plus cúrur mazé de asé appong sinno, appong lakna loiyóre asé ya. Ei, íba óilde ki? I, he, she, it. Ibálla was aiyé de dahá zar. Tóile watching, watch or fúañti ing fong gorí diyé. So sai, I was watching TV. Añí TV saát accílam. He was watching TV. Híte TV saát accíl. She was watching TV. Híbaye TV saát accíl. It was watching TV. Ibáye otóba yiáne TV saát accíl. Baade asé we, you, they. Ítaralla bóli were aiyé. Mane, we were working hard. Añára bicí dóra ham gorát accílam. Bicí mehénnot gorát accílam. You were working hard. Tuáñra bicí mehénnot gorát accíla. They were working hard. Ítara bicí mehénnot gorát accíl, bicí duk gorát accíl. Ehón zodi no accíl de óite gile hoilla óibo íba so, minus sinno diyala, mane de asé, asé de íba mane hoilla óibo so, he, she, it, was. Mazóttu uggwá not ai zaiboi. Tóile he was not helping Mary. Híte Mary re modot no gorát accíl. She was not helping Mary. Híbaye Mary re modot no gorár mazé accíl. It was not helping Mary. Ibáye otóba yiáne Mary re modot no gorát accíl. Héilla we asé. We were not joking. Añára joke no gorír, moza no gorír, moza no gorír, thattha no gorír. Thattha gorónor hoó de joking, moza gorónor eri. Tóile héilla sual goittó sailé hoilla óibo so, agottú ziín niki was, were asé, ín ai zaiboi. Zeilla niki, were you talking on the phone? Tuñí fúnor mazé hotá hoór niki, hotá hoóat accíla niki? Baade accíla, baade asé ki, were they playing football? Hítara futbol kélat accíl niki? Sual goilla diya. Cúrur mazé question mark ola gín sual. Cúrur mazé minus sinno diya asé de hín negative. Cúrur mazé plus sinno diya asé de hín óilde positive. Tóile positive, negative, baade question. Acá gorí de buzí faijjó. Areggwá ekka gorí example sai, cúru mikká. Baade asé examples. Ehón simple past tense edde past progressive ba past continuous tense or mazé forók keéngorí óre goríba ba manir mazé hoilla hoilla forók so. Foila cúrur mazé asé ki affirmative sentence, ibá óilde past tense or gua hoó diya. Past tense or mazé hoilla, he played football, híte futbol kéillil. Híbar zodi past continuous loi zaile, he was playing football, íte futbol kélat accíl. Bana simple past ot dóiti gile futbol kéillil, continuous ot dóiti gile kélat accíl. Baade asé, we played football, añára futbol kéillilam. Híbare continuous or mazé loi zaile, we were playing football, añára futbol kélat accílam. Tóile simple past or mazé añára kéillilam. Past continuous tense or mazé añára kélat accílam. Baade asé, he sang songs, híte gan gail. He was singing songs, híte gan gat accíl. Tóile simple past or mazé híte gan gail, past continuous tense or mazé híte gan gat accíl. We sang song, añára gan gailam. We were singing songs, añára gan gat accílam. Tóile buzí faijjó, past or mazé de past continuous tense or mazé forók óilde, past hoibó de age goijjíl, ar continuous óilde age gorát accíl, solat tákkil, continue accíl, en dóiti gile past continuous tense estemal óibo. Honó ekkán jinis solat tákonoré hoó de continuous. Ehón solile ibáre hoó de present continuous, ehón solat tákile ibáre hoó de present continuous. Age solat accíl dóiti gile past continuous, muúmikká solat tákibo dóiti gile future continuous. Tóile acá gorí de yar agottú añí past tense dahái félaiyi. E video ibá past continuous tense dahái diya ibár mazé. Tóile añáttu hokkán hotá hoitó mone hoó de ki hoitó sailé, añárar zará niki Rohingya koum asé, hítara eddúr nise fori táikke de kiyólla hén hoitó sailé, ek nombor or mazé añáráttu ziín zana asé, iín ar zon loiyóre share no gorí, iín ar zonoré foráiballa no sai, fúnaiballa no sai, zar zar bote tete barik, mani zattú ziín asé iín loi loiyóre sibi dóri táikki. For example, añí moloi, añár hañsé zetún ar zon no aiyé, hétun añí ar zonoré foóñsaiballa bóli no sai. Tóile añí mastor, Aññí ar zonoré de asé thiañlla sai tákir, otóba de asé oinno jinísolla bóliyoré sai tákir, aññí mastor ói baade fólanar ekella, e tui foribí né, añáttu enká hoó forer, héen hoói. Fúñzi fúñzi hoó foribó. Yar agottú zará néki dhoóñr dhoóñr, mane, duniyattú scientist ókkol, mane, scientist ókkol guzori giyé de ítara fúñzi fúñziyoré maincóre foráiye de héndilla asé de. Buzón né hotá? Ziín néki dhoóñr dhoóñr boro boro alem ókkol duniyattú guzori giyé de asé, ítara fúñzi fúñzi foráiye de. Zeéndilla néki tobligor amir Hozorot Maulana Iliyas rahmatulláhi alaihi, bazo thaimor mazé maincóre thiañ di diyóre hamot zat de héndilla maincóre tui thiañ inti lois, toó ekká Allar, mane, Rosulor hotábattára fún, héen hoiyóre mosjidor mazé boá garai héen gorí gorí ham goijjé de, héen gorí gorí dinoré fóilaiye de. Tóile añárattún thiañ diya foredde no, ya WhatsApp-or mazé uggúa share gorá foredde, héndilla Facebook-or mazé uggúa share gorá foredde, YouTube-or mazé uggúa share gorá foredde, share íba no gorí. Mane mone mone lagi de ki ar zone goijjé falla héen thárir, otóba de asé share goitté gali gorir, otóba ar zonoré foóñsaite gali gorir. Ó báiyain ókkol, aijjó zodi foóñsaite gali goródde óite gile héen no. Hás gorí de asé, maincé foóñsaite honnínoré bicí muhábbot goré héen hoilé, honó uggúa mela fuaye ekkán kissú hoiyé néki, híyan dash dash forward gorí dibou. Baade de asé honó uggúa noiya mikká gan neillé néki, gan íbaré dash dash forward gorí dibou. Ziín behazor asé híinoré forward goríbou, ziín hazor asé híinoré forward goríbar honó zorurot bóli no tháre. Tóile ze somosto fuainde YouTube-or mazé elóm foradde asé otóba software-or babote zará gorédde asé, alhamdulillah, bout ehón YouTube-or mazé channel ókkol asé Rohingyar fuaindor, zará néki, mane mobile-or babote, héndilla software-or babote, computer software-or babote, héndilla graphic design óite bout kissú dahádde asé. Onorá iín gom gom jinis iínoré share goríba. Baade héndilla Rohingyar history. Añára mane net-or mazé tuwai saiyé aññí otóba video-r mazé tuwai saiyé bout Rohingyar fully full history honó mikká fan no zar ehón. Mane ki? Tóile agor zomanar zará murubbi ókkol accíl ítara no leké, ar lekíleyó de asé híinoré focar focar no goré. Mane de asé, ói giya ki hoó de, bar mikká no foila. Hé zomanar mazé ena social media ba YouTube no accíl. E zomanar mazé social media asé, YouTube asé, Facebook asé, Twitter asé, Viber asé, Tango asé, hodún social media, mane social media asé. Toóu de asé añára bar mikká fólaibálla bóli de asé kucíc no gorí. Einlla kucíc no gorát táki dói gile, elómor uzu asé einlla kucíc no gorát dói gile, aste aste zaite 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 añárar wujud no. Mane, Rohingya koum uggúa duniyar mazé accíl falla híyan no tákibo, óne báiyain? Tóile hoitó saidde aññí, onoráttu bicí bicí share gorá foribó. Mane YouTube-or mazé aró channel ókkol asé, hás goríyoré ehón English-or bicí zorurot. English sára oinno mikká honó mikká soli no farer. Héndilla zará bála Arobi zano de asé, héndilla zará néki bála mane de asé, fekar masala ókkol zano de asé, maincóttu mane masala masailor zorurot. Hítara hás gorí aññí moloi fuaindóre hoiyúm, onorá YouTube channel ókkol banaiyóre maincóre nomazor mane foroz, sunnot, wajib, mustahab ín cíko. Baade de asé héndilla ziín néki fottí din sole de, ziín néki solibálla bóliyoré zorurot ór, añáráttu din mozin solibálla bóli zorurot ór, íinoré cíko, háram halalor babote video ókkol nero. Aññí ekzone mane de asé asóle fottíkkán jinísoré cover gorí no farí dúa. Aññí English ar de asé history cover goríbálla bóli sair, onorá oinno arekkán só, toóu héndilla mane cooperate, mane cooperation goró, ekzon arekzonoré modot goró. Zará néki moloi fuain ókkol asó, itará de asé hozzon hozzon miliyóre, ei héndilla gom gom video ókkol nelo, fekar masala masail, baade de asé héndilla maincé solibálla bóliyoré, ehón bicí bák maincé nomazor wajib, sunnot, foroz no zane de asé, gusolor foroz no zane de asé, toyemmumor foroz no zane de asé. Toi iín Allah taalaye añáráre dóribo báiyain ókkol. Hétolla hoóidde, aññí hás gorí alem somazor fuain, zará néki youth ókkol asó, alhamdulillah, bicí expert expert fuain ókkol asó, onorá Islamic Varsity otóba oinno oinno zagar mazé foródde asó, héndilla college varsity mazé foródde fuain ókkol asó, moloi fárek ói baade. Aññí hoói fari, onoráttun onorár zorurot, e zomanar mazé ibá de asé, globalization-or zomana. Toóu ei zomana ibár mazé zodi onorá no goródde ói gile, muúntu 100 bosór baade zaiyóre goríba de né? Toóu tóile eéñttu tohón añára Rohingya koum duniyar uore táibo bóli acá no goríra. Tóile duniyar koum, mane duniyar uore Rohingyare basai rakíballa bóliyore Rohingyar culture óte, Rohingya alhamdulillah e foijjonto bout mane loppa giyé, bout fúnai giyé, oinno oinno zagar mazé Bangladec, India, Pakistanor hálot dekír. Alhamdulillah, añárar hín manúic gorif óiliyo, komzur óiliyo, fedara óiliyo, leça óiliyo, Islamor babote bout muhábbot raké, añár nozdikor mazé beci muhábbot raké, añárar Rohingya koumor dhílla Islamor muhábbot raké de koum beci hom laf fa zaibo. Pakistanor manúic dhoilla bodhoilla guru, héinla bedati, sunni, ciya, omuk somuk asé. Héinla Bangladecor mazé 70 gua asé dol. Mane naki no, bedati asé, sunni asé, omuk asé, tomuk asé, dhoilla bodhoilla asé. Añárar Rohingya koumottú alhamdulillah hédun jamaat héto bodhoilla nai. Mane naki no, tóile añára Islamor babote alhamdulillah bout mozbut, bout añárar akida thík asé. Añárattún zorurot óilde maincóre einla no zane de hítarare zanai don, einla zará niki komzur ókkol asé hítarare thiañlla buli sai no tákiyo, hár ekkán jinisor mazé thiañ hamai no faribá. Fottí ekkán jinisor mazé onora thiañ hamai no faribá, hodún hodún zagar mazé onorattú gunári óibo. Hás gorí ziín niki elóm cíkar de mamala asé, iínor mazé túramura gunári óibo, gunári óile de asé cíkaiyóre zagói foribó. Mane naki no, thiañlla buli sai tákile, añí de asé háliya hospitalor mazé giyí de añí ekkán beci taajub óiyi ki, hé? Ki hoitó saile, hospitalor mazé dhoóñr uggúa mani dan box, mani donate goríballa, donation goríballa, hórat zahat diballa uggúa dhoóñr feti dekkí. Héçe saidde Palestine hoiyére leká asé. Tóile ziyán niki Palestine asé, Palestineor mazé de asé, manúic ókkol duk fadde thík asé, kintu Rohingyaye duk far. Aziya uggúa hospitalor mazé Rohingyalla buli óre nai. Kiyá hén hoitó saile, zará niki Palestineor matawala ókkol asé, zará mani fonná foijjé de manúic asé, hítara kucíc goríyore de asé ham yián goilló diya. Héinle añárar Rohingya ókkololla bibinno hospitalor mazé, bibinno oinno oinno zagat, zeçé niki dan box ókkol lagai fare de asé, mani, héinla donate goríballa, donation goríballa, héçe lagaibar zorurot accíl. Kiyá hén hoilé bicí duk fadde manúic asé, mani hítaralla bóliyóre, modot sodotolla bóliyóre, zeddúr fare, zeddúr di fare, héddúr diballa bóliyóre. Kintu oinno oinno bidecótte zará asé, ítara elóm dar de tolla, zaga zaga mozinda asé, ítara ham gorí raikké. Añárar híine bana de asé, uottú muk besi besi, muk besi besi, koum dahái dahái, fothó besi besi háiballa bóliyóre sai táikki óine añára. Toi hé hotálla, añárattú yó de asé aró advance ówa, aró de asé koumor fikir gora, bana fikir gorí báfi táile noóibo. Bazu kiyótte de asé Bormar nam dórile matá gurara. Mane naki no? Tóile matá guraile noóibo bana. Tóile hamó action ó sola foribó fúañti fúañti. Action zudi action or mazé nuaiyó de dikre noóibo, bana muk besile ham no. Bana muk besile ham no. Bana báfir báfir ó mare keéngorí de hone hoibo, enken fet furot diya, bana fet furot de hén hoile noóibo. Tuñí zeddúr faro, tuáñttú zeddúr takot diye Allah taalaye tuáñre, tuñí yián goríba. Mane naki no? Tóile yián óilde asól moksód añárar Islamore, mane Islam mozin soliyóre de asé duniyar uottú zongói, yián óilde añárar asól. Tóile añí ar lamba no hoiyóre eddúror mazé video giya gorí céc gorí félir, oinno arek din Allaye hoó baile lamba goríyóre arekká goríyóre areggúa video mazé hoiyúm eri, incállahu taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subscribe goró añár channel ore, ar bell icon ore sibite no foraiyó. Muúmikká zudi endilla interesting video ókkol faito mone hoó de óite gele onora subscribe gorí rakó, free.